Batata na bamama, mbote zeno e. Timoko tia lolo ni mu lubula ba Congolais, vula vula bala ba le Pool. Beno lukwe yende mwendo buna, beno lubanzaka nti bantu beri neno, beno lubanzaka nti babansoni bantu. Ka mu bela bantu ako. Bebo ti tata babansoni bantu, babansoni bantu banwaninaka Kongo. Tazolo ta. Kâ ntete ntete tabatika, tinsamu tuta mu tinsamu mu malongi ni muna tubakila mo, batulonga. Bungu bambuta basa tusisa, bata nti tinsamu ni tinsamu, malongi mabâ muna. Eka mora bu turi biri tâka mbongi. Muna ndangu muna, bu kweri mahata, donc royaume, royaume zazi tanu. Royaume zitanu zabandakana wuma mosi. Muna royaume kuna, muntu weri bâ kuna, royaume mosi yeri ko, muntu weri bâ kuna wa mbi, nkatika wa mbi. Muntu wuna kuntarikisa ko. En tout cas, kira wa toma ko. Bobu batâka ku luputu vilain, ni nkatika vilain. Royaume yakaka yeri kuna, muntu weri kuna wa nkento mpe nkatika vilaine wa mbi. Aka bantu bo bakwe zebi. Batuka kuna nsi yina yeri vilain. Vilain yoyo yeri ya vrai ya mbi. Ni bu bayenda ku watari na kuna kuri nkento wuna, ku royaume yina nkento wuna. Baye mu mona tete, ah, abaka nkento wu muntu lendi mu kwela ni wuna kwa, wo kuna kata kunenge, wuta sa mona. Abaka wu muntu, ana lendi wa kwela. Ah, bantu bo bavukasa, babâ kwa we. Bantu bana bavukane, bo bata kwizi buta, babutiri mwana wa nkento wa toma. Donc, tulendi tâ tala mu ntangu ni yawu, la plus belle fille du monde. Mwana wuna wa toma, katika toma. Mwana wuna bu wuta ma butuka. Roi zozo zazansoni batêle nti, ah, mwana wubutukiri kune, bimbari biawu bo biri kwe zungane, nti, ah, mwana wubutukiri, mwana wuna wufwanane roi ya beto kwa lendi wa kwele. Bampe kuna mpe, ah, roi ya beto kwandi. Bampe kuna mpe ti, ah, roi ya beto kwandi. Kuna mpe kuna kata kuna kwatuka bakala mpe, ah, ni roi ya beto e. Kuna kwatuka nkento, ah, roi ya beto e. Kuna mpe ku bayile tunga bampe, ah, roi ni yi kwa fweti wa kwele. Donc, mpasi, mwana bu wuta kula, 15 ans, 16 ans, allez. Royaume zazansoni batêle nti, meno ka nkwelela mwana wo ko. Donc, kuna royaume kuna ku bata bâ ni wonda, ni kuna ni mana kwe sa guerre, ni mana wonda bantu. Bawu bana mpe ni bwawu bo. Bawu bana ani nwa ni katika bula tubula yo royaume yi. Baba buta mwana bu kuta bubakiri ti, aka mwana wu tubutiri, ni wuwu kawonda le monde entier. Akani. Bavumbuka. Baye monekena muntu mosi, muntu wo nti, eh. Abaka ndala monekena kwa muntu mosi baka kanengi. Muntu wuna mpandu zazingi zena nandi. Ti ndala monekena muntu wuna. Baye monekena muntu wo, muntu wo nti, oh, kansa ni wo kwa ye. Ni wo beka brûler le monde entier. Amba ka bo ni banani. Mu bungu dia mbizi ndievo. Donc ni yo beka mwangasela le monde. Bu kale ka bo tâ ti ngandi na mama mwatu e. Mbazi, kuna tineno bima bi yandi lutumana, muna mwana, ni tima timosi. Kuna tineno mwatu mbwa. Kuna tineno ngulu. Kuna tineno kana. E kuna tineno nsusu e. Bazo ba basa babonga mpe baneti bio. Bisi bia ngana, ha bini biawu. Bon, e ka bima bia mbongele, ka tima timosi ta manka, puisque royaume tanu zena ni mwana. Donc, bu kazibula nzo. Bu kabakotesa muna ni bu kakanga. Mbazi dieka bo, bala yoke mu Paris. Aba ka beto mwana ti, abe bu ntele mbazi bu lukwenda bu lwakala mbazi. Bele mpe, mbazi tina mpe bakeri. Bu bata kala, yandi wele zibula nzo yina. Bu kata zibula nzo, tiaka tia yizeno e. Bu kata zibula, cinq filles identiques. Bamana kutêla songela kati ka muntu wewe kuvuta wazaba ko. Abe ka beni ni bo tukasi ti e. Abe beni luzi kumonekena e. Kambo le monde ni fwa yeka fwa, mu bungu dia taku dia mwana nkento. Ntiani lutelele, tia yizeno, tia bongeno, mwana mosi mosi neno hani muna royaume zo. Ntangu babonga bayeni kune, bayeni kune, bayeni kune, bayeni kune. Tia ninga tuyabarare. Ni dzunu ti, tikere. Ka bata kwe seka, bavutulu kwe monekena nganga yu, watu, muntu wuna. Amba ka beto, bu twiziri ku nsamu mosi weneto. Ka ni bu tuzabile kuna kwenda mwane. Tuna, oh. Melu tavutu yula ni kabulusa. Amba ka tieno ne yende mune, ne yende mune, ne yende kwa mona balutêle. Beno beno bu luzaba ka tia kuma bayenda mwane. Basiri katuka, bele ku royaume ya ntete. Bakwe tula kuna, tia vraiment matondo mamingi, roi tayi yokele nkento, bote bu kamona ya kwa, donc vraiment ni kati ka nzayi kwandi, ka fu timosi kwa tie ko. Tia, bobu badia à table. Bu bamanisa, bio bibele losa mu poubelle, yandi ni bina kavutu kwe tsata, ka kwe dia kwandi na bisi, ni kuna kwe kolokote. Funi tiotio kwandi, nga yo waka bien kwandi. Ntangu bele yana, basiri yana malongi, tout ça, têla, ah, mbwa ni kuya yize. Basiri vutu katuka bele ku royaume ya kaka. Bakwe tula kuna ti, ah, kwaku, en tout cas, roi nzayi nkento wakatomono zolo, ka tifu tie nandi. 18 heures bu yifwana bu kakwe dzalama ku nti, mu kokesa kuna, faut ba militaire bavutu kwenda, bavutu mu bwila, bavutu mu kokesaka. Ti, ayi, nsusu ni kuya yize. Kwa basiri vutu katuka bele kwa kaka, batula kuna ti, ah, kwa wuku vraiment roi nkento waka zololo. Bo bangurwa za kazo za nsi za bakwe tula ko me bisari biandi bakwiza, awu nga tika nkento, ka fu timosi kwa. Bu kavutu kwe tsatsi, kakwe yebele ntebe, donc, kavutu kwe die na mintsiopo na bebe. Donc, c'est pas possible. Tio se nulonga. Têla, ah, ngulu ni kuya yize. Bavutu katuka bele kwa kaka bakwe tula kuna têla ti, ah, nkento watoma, roi wakatomo balukila, aka kati kabawukila. Ka fu timosi kwa. Bobo nti bwiri mu piscine, mu ndukisa mo mbazi. Ni moko aka kwe yende, ni moko aka kwe tabi, ni moko aka kwe tabi. Donc vraiment, mpasi. Ah! Canard ni kutia yize. Abu kayenda kuna kwa kaka, bakwe tula kuna, aku y a rien à dire. Vraiment, bifu bia bibote. Mwana nga mpe wa mbote, y a rien. Ah, muntu ni kuwa yize. Mu binsamu ni mu bo kwe longokeleke. Bantu bakatu ko moneke anga bu tamona muntu kwa. Kanti ka muntu ako. Nsalulu za mbi. Bifu bia bibi. Bantu beko bakwe die bantu, eh. Nge bu tamumona muntu kwa. Ka bu bavutu dia nitu ya muntu, bavutu diaka. Bantu beya ti kwe mona nge bu tamana muntu kwa. Ni wo lwe, nkokela wuka ku cimetière, kakwe tsati biyisi, kakwe labi biyisi bia ngani. Mwatu bie biakaka. Bia bantu bo batoko fwa. Mpiema, zitsa bazitsa zo. Kaba bakotele ku mpiema. Ni kuna beka ta tima basiri bonga crâne, na biyisi bia muntu. Ni bio bata kwe teke, bo baka mpata. Bantu beya ti kwe mona nge bu tamana muntu kwa. Kansi wo ka muntu wa ko. Bika kwe yiriki ni mu kwe se kwa empoisonner bantu. Parce que tuma bantumini yenda hane la tula poison, yenda honda yandi, honda yandi. Nge bu tabanza muntu, kansi wo ka muntu wa ko. Bantu bakaka ti kwe mona nge bu tamana muntu, kansi wo ka muntu wa ko. Mission mia nandi mu kwe lebe bala babanga ba bakento, bu kanata kuna bahonda, ambe bantu beya badiaka nitu za bakento, mabeni badiaka. Bubakala mpe bazengele, bubakala badiaka, bantu bana ka tuzebi kansi bitezo bia bantu bena. Nge bu tamona muntu kwa, kansi wo ka muntu wa ko. Bantu beya mu kuta, moro bo bu tubwanaka, bu tubâ fioti ngana, bo bu mona nkento, beto ba babakala, bo bu tubele na 4 ans, 5 ans, même ba bakento, bu kabele na 4 ans na 5 ans, babâ na mpangi'andi wa bakala. Nitu bo yitala, bo yiningana, bo yisa mwatu, kani. Wungu wa bakala ntila bo wutelama, kani. Kâ bo bu tukwe kuri, c'est que bima biyela mu beto, bima bio biyelele, bio bita sa nti bu mona timpene tia nkento, bubakala butelamane. Wa nkento bu kamona ntila wa bakala, nitu mpe yitamburi. C'est que bima bieko biyelele mu nge. Tala bima bina ka biyelela ko, ka bulendi bâ ko. Donc bu wuta bwana bantu beya, bima biayela mu bawu, bima bina biayela menga bizululu. Bima biayele kote, kansi bima bina kuzebi ko, bima bina biakota. Donc bu tamona, faut kadia muntu. Faut kanwa menga. Faut kahonda muntu, honda kwa yika kwa mora ko, bawu mora nsaka. Faut kazenga muntu. Donc, tufweti ntomo kwe sala attention. Bantu babansoni ka bena bantu ko. Baka, ha ntoto wa muna muntu, certes, tukwizaka, muna muntu na mwinda andi wukwiza nandi awa. Kâ bantu bakaka tukwi bwabana nabo awa, bo kakuwuna kwandi. Aba kata ti ngandi, aba ka ole twendi na minda miole, amba tala tudimini wo ka twendi na wo wa meno. Nge wamana wadima, ni wa yandi wo weyendele. Aba kanga mwinda wa yandi wazebi kansi mwinda wena. Bu kakunata kansi nzila zina, zingu tiaku bo tibinduka. Ha ntoto awa de passage kwa twena. Bantu bakaka be awa, bayika kwawu, kansi bitezo bina biena. Mora, longoka ku tuta kwe longoki. Muntu, vulu longesa grand maître, vulu longesa bantu wa Omram, watsoneka ma livre, livre nderi tangara yandi ka tia lumbu. Omram dit que on est en trois ou quatre catégories ya bantu twe awa. Quatre catégories ya bantu, quatre sortes ya bantu twe ha ntoto. Bwena ba sages, ba initiés, ba sages, ni bo bazebi secrets za la nature. Ba sages, ni bo bazebi mansweki ma la nature. Bawu bo bazebi kansi bayisa ha ntoto. Bawu bo bazebi kansi mission kayizila ha ntoto. Les initiés, zebi kansi lumbu kakatuka ha, bantu be wa bazebi. Bi kayizila ha ntoto mia kazebi. Catégorie ya wa, ya ba disciples. Ni yo yikwe landi bantu bana. Bu kamona kwa muntu wuna zebi muntu, yandi ne, tivukisi yandi ne. Ni yandi wuna tufweti landa. E mi tufweti sarila, nga tuta vuka. Catégorie ya ntatu, Les hommes ordinaires, bawu bo ka bazebi ka ntima ko. Ba yandi wo kazebi ka nti ka yisala ka wa. Kazebi ko mpe ka nti katuka kwe katuka. Kamana bwabana disciple buvukiri. Kamana bwabana initié mpe bo kabuka. Mais catégorie ya mansuka, les indésirables. Babo, c'est des esprits zenzi réincarnés mu kuzisa kwa mbi ya wa. Esprits zawu zo, ka tuzebi ko, c'est des indésirables. Bawu, ils veulent la destruction du plus grand nombre, bantu ka bavukana. Bawu, ils veulent que les gens souffrent, soient dans le malheur. Yandi ni keka mu nsayi ya yandi mu mona yo, faut bantu baba mu mpasi. Faut bantu bamufukamana, bamona ti, ah, ni nge, ni nge. Donc, c'est des êtres animés d'un esprit, disons, satanique. Kuta bazaba ko bawu bo, c'est-à-dire bawu bo, ils sont déjà condamnés. Bawu bo, condamnés. Katika condamnés, bawu bo. Bu bwanaka livre dimosi natanga, le livre d'Enoch. Wo wena lenda livre dio fweti dia sumba katanga dio. Parce que mu livre d'Enoch, partie ya wo, Enoch muntu kwa weri, mura beto, mura bo bu twe beto bantu. Kabwa tolo, kamona mi ku ndozi, ku ndozi kwa kamwena mi, ku ndozi. Bisi mutêla lumbu ti nge na meno ni ko tunake, ku Tata Nzambi. Tukwende, mbazi zi mu monekena. Mbazi ko musongele, premier ciel, deuxième ciel, troisième ciel, quatrième ciel, cinquième ciel, ti bu katuka ku septième ciel. Kâ première bamusongele, ka bo bayirikila nsi ya wuyi, bio biabiansoni ka bo biyilamanaka, neige, mvula, bio biabiansoni deuxième ciel. Ko mpe, ko mulongese mbwetete, mwa tout le monde, ka bwena bo buna, la création, mwatu, ngonda, ntangu, ka bo bayilamana troisième ciel. Wizi mona, samu ni tani ya wa. Wizi mona égrégore, yandi kata zata, égrégore. Donc, égrégore yango côté muntu, côté Nzambi. Bakanga nsinga ni ya ntadila égrégore yina. Tia me ta Enoch, nge ta naka koko, kuta kwenda ku tata Mpungu, me ka nzebi nsamu ko. Meno bantu bakunzirikiri, bawu bakunzirikiri. Bawu. Puisque meno ka nisaka ni exister ko, meni bawu. Bawu beri kungana mwatu énergie, ni bawu bakunzirikiri. Donc, bana babansoni beri sambila égrégore yo. Enchaîné, ni bawu bata dila. Mbazi yo songele Enoch, mutêle ti bo babansoni bata mana wisa condamné, na kani muntu kavuka kwe. Donc, Enoch, tiari tia mbaka. Têle baka mubongela nti têle nti, ambaka bawu, ole basambila Nzambi, bawu bayirikiri kwa égrégore zawu zo beri sambila. Bobu bata vukana, bu bata sambila, ka bata wa zaba ko nti ka bata sambila Nzambi ko, nti wo bayirikiri muntu wawu. Muntu wawu bayirikiri égrégore. Bo, ata mona égrégore mukanga nsinga. Yo yita dila tata nti ka meno ako bawu bakunzirikiri. Donc, ya tiari tia mbaka. Enoch, tiari tia tomo mbaka. Donc, ni mu tâ nti bantu beya, be déjà condamné. Condamné, bawu bana. Ntangu aku ya mbamba yokesa ku bantu bana. Nge ya ntoto wa nwanina zingu tiaku. Kwena andi landi bantu landa buna. Ambe kuzula beto, vula vula ntiangu zuri eto futira zonza kuzula beto bo batata, bambuta beto batata, nge ntia Nzambi sambilake. Ntia Nzambi sambilake. Donc, beto bantu bo bata vukana bayirikiri Nzambi. Banza muntu kwa wo fwiri, wo wele, Ambe beto mu ntala yizo tuzebi ta Nzambi za ya mwana, ta bini bo tuzata. Attention. Bantu beya mu karila tinsamu, tio ti tutêle. Bantu beyanga bu tabanza muntu, kanti ka muntu waku. Bakaka, bayika kwa bakuyu. Mampuka maduka ntu. Mora bu tomo tala tuka côté.